on a notre propre cahier des charges bio, donc qui est un petit peu plus au-dessus des normes européennes. On a aussi un cahier des charges commerce équitable, c'est plutôt un cahier des charges franco-français. Aussi, on a créé des groupements de producteurs bio. On a pu créer des filières. Par exemple, dans ce magasin, on a une boucherie et toute notre viande vient de nos groupements d'éleveurs. On a 3 groupements d'éleveurs en France, par exemple, un en Bretagne, un en Dordogne, un en Centre-Verne. Enfin, je prends l'exemple de l'élevage, mais c'est pareil sur le maraîchage, c'est pareil sur les céréales, c'est pareil sur le lait. Par exemple, si je prends les fruits et légumes, dans notre cahier des charges, par exemple, on a intégré la notion de saisonnalité. Parce que chez Biocoop, on ne fait pas du bio que pour faire du bio. Il faut que tout soit en cohérence. Dass ich gucke, dass ich probiere, ja, so habe, ich habe Kontakt zum Beispiel mit dem Tofu, das ist lokal, ja, so das ist, Viktor macht die Tofu hier in Bremen, ja, und benutzen nur Bioprodukte und Sojabohnen aus Deutschland. Ich brauche die Gemüse, ich habe Kontakt mit einem kleinen Hof, grüne Zebra zum Beispiel, und wir arbeiten zusammen. Jetzt, wir haben eine Pause vor 3 Monaten im Winter, aber das kommt nächste Monate wieder, so Obst und Gemüse aus der Region, nur saisonal, aus Bremen und so was. Das ist ganz wichtig für mich. Also wir haben hier auch hauptsächlich 3 Großhändler, über die wir unsere Waren beziehen. Wir sind ja ein Vollsortimentler, sprich von Kosmetik über Obst und Gemüse und Naschi, alles habt ihr gesehen, was es so gibt. Und dann kommen dazu auch noch regionale Vermarkter, wie der eine benannte Biobauer aus der Region. Oder dann auch Eier bekommen wir auch direkt aus der Region, ansonsten über einen Großhandel. Genau. Brot natürlich, frisches Brot. Ah ja, genau. Fährt Brot. man ja nicht mehr so weit und das ist doch relativ nahe. Mhm. En 2 ans, peut-être une centaine de kilos, et encore, je pense que je suis large, quoi. Ce sont des produits, ils ont été enlevés de la vente, mais ils n'ont pas été jetés. Voilà. Et de toute façon, si ça avait dû être jeté, ça aurait été composté. Après, on a les cartons qui sont triés, les sacs dans lesquels je reçois la marchandise, en général, c'est du papier craft, donc ça c'est pareil, c'est mis au recyclage. J'ai quelques sachets en plastique, mais qui vont me resservir de sacs poubelles par la suite. Voilà, au final, il y a très peu de déchets. Ouais. Also es ist so, dass wir schon schauen, dass Produkte, die vielleicht nicht mehr ganz die schicksten sind, wenn wir jetzt im Obst und Gemüse denken, wo irgendwie vielleicht ein kleiner Schrumpel schon am Apfel ist, dass wir es einfach einen Tick günstiger anbieten. Da freuen sich auch einige Kunden drüber. Wenn der Geldbeutel nicht so groß ist, die Ware ist noch gut, das macht noch nichts aus. Oder bei auch verpackten Geschichten, ob das jetzt Mehl oder Wurst, was auch immer ist, kann man wenn es zunehmend zum Ablaufdatum kommt, einfach ein bisschen reduzieren. Und ansonsten versuchen wir natürlich so einzukaufen, dass möglichst wenig für die Tonne ist. Und das bisschen, was noch übrig bleibt, das verteilen wir bei uns im Team dann. Nous, on a très peu de déchets. Alors, le but, c'est qu'on ait le moins possible. Donc, du coup, on essaie de gérer au mieux possible nos approvisionnements de fruits et légumes, par exemple. Ensuite, les déchets qui restent. Par exemple, un yaourt qui est en fin de date. Alors, tout est réparti sur l'ensemble des salariés. Après, c'est des emballages, quoi, surtout. Hein. C'est du plastique, beaucoup de plastique. C'est le vrai problème, quoi. On ne sait pas comment on pourrait recycler ça. Et ici, sur le BG, personne ne récupère le plastique. C'est ça. Après, le verre, on le met dans le truc à verre. Sachant que sur le verre, par exemple, là, on est sur un projet, pas de consigne, mais de réemploi des bouteilles. Die Kekse, wenn die Kekse ist nicht ein Stück, ja, ist ein bisschen groß, so manchmal ich gebe zu den Kunden. Okay. Wenn die kaufen eine Kekse, ich möchte einen extra Keks kostenfrei, das ist nur Krümel, aber ist immer gut, Genau. im Frühstück oder sie kann, und ja, ich verschenke, das ist, ja, ich verschenke immer, oder ich lasse auf die Tür eine Tüte, manchmal mit Obst und Gemüse und was ich, ja, und dann die nächste Tag ist weg. So.